ШайтӀан тӀехь толам баккха и эккхо лаьий хьуна, хӀета АллахӀ хьехаве ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: стаг шен хӀусам чу волуш бисмиллахӀ алахь, ма дукха наха мало еш зикр ду и. Шен хӀусам чу волуш цо бисмиллахӀ алахь, шайтӀано шен накъосташка олу: хӀокху хӀусамехь буьйса яккха меттиг бац шуна. Цо ша яа-м яа волуш и алахь, шайтӀано олу: я хӀокху хӀусамехь даа пхьор дац шуна. Амма цо АллахӀ хьахо мало яхь, цхьа кӀеззиг секундаш бен ца еза хьуна и хьахо, цо шен хӀусаме чу волуш АллахӀ ца хьахавахь, шайтӀано олу: буьйса яккха меттиг бу шуна. Цо АллахӀан цӀе а ца йоккхуш хӀума яахь, тӀаккха шайтӀано олу: пхьор хили шуна. Кхин хӀумма а ца хилчий, шу вон хила тоьар дара-кх, шу хӀусамашкахь юуш, дуьйш шайтӀанаш хилар.